Avec QuickConnect et à l'aide d'un simple QR code collé sur l'équipement, l'utilisateur peut transmettre et voir sur son smartphone, pouvoir saisir des relevés, alerter des incidents, consulter des documents, faire des rapports spécifiques sur l'équipement. Donc, avant QuickConnect, les chauffeurs d'engins et de camions me remplissaient des rapports papier. Le problème, c'est que ces rapports papier, je les recevais généralement avec beaucoup de retard et que ça me posait un problème sur le suivi de ces engins. Alors l'application web permet de concevoir des formulaires qui seront exploités à travers des smartphones sur le chantier par les opérateurs, les différents opérateurs, qui soient conducteurs d'engins ou service support. QuickConnect, c'est un produit qui est pensé par ceux qui vont l'utiliser. L'application permet d'identifier un équipement à travers la lecture d'un QR code. Les formulaires associés à l'équipement permettent la saisie de différentes informations telles que compteur ou carburant, photos, ainsi que des remontées de dysfonctionnement si nécessaire.